Bayrok norti naine di sengtini hugo phailekya tini chini manui ro abo sisi diwas sing boro bozoran simi khaise pekese kebo saimane kris kebo mani phunai kaisa chini india kami area wa naine di busung aithok huk chini sristi tini tangi sai phainai sin borok ni huk ro busung aithok na hade obono chini sristi tini जों हुक खालायसै फाइमानि खालायनाय बा नायथोकसुबो माइबोसो नायथोनो हादे माइ तांबाय बेखै आंखाय उयां बेखै तांजे बुजा फाइमानि वाव बेलाय नायथक बा बा अर बेले भिडिअ खायथनाय बेलाय Wow, Bayrok norti naine di sengtini hugo phailekya mungya kami ini bisingono kaisa huk sengmankha athromorawo o jaga seng nalini bagi phailemani belai tongthrogo belai khasrango belai kha tongthrogo tamni himba huk abo siri siri aine denaro abo hingke chini borok siri simi khaisale phaimani ohuk ni bisingti no hugo tam maya tong bebak no mano lokiteng thaiketeng bebak mai khol bebak no mano hugo asuk no tongo huk khai kunu maniyo sing ya abo khaino mano naine di ba belai nai chok chini huk siri siri o chini borok huk khaibang sai phaileo tabuni jora se kheto khaichalai phano hagini jora khetoro khaichanani bagi chin borok asik kom khaisau belai ki kom thogo video jora tamba huk abo sin khaisai phano abo belai ki chin bagi bukhawa sang tong thogi mano tong thogo sang ta phano huk rok belai ki chin bukha tong thogo tamba tangai sing abo haike tong thok ke abo siri tini chini manui ro abo siri diwas sin boro bozoran simi khaise pekese kebo saimane kris kebo tabuk sing huk khlaike hange huk rok saimanu khangke ahugo thangai jere neki simise aro mai khopsa sakhai simise sing hukni je bobo hai tong thok ni tong bolongo bobo hai tong thok ni tong senga tong thok marok mano ayo sing tong thok maya abon bage jora jora sing tabuni jora to kheto panthor khetoro khlaichabe ka ye agini jora bo chin boro huk khlaise hanke sing chini salomai phatik tamsanani abo black to kok abon bagi huk hanke black chini bagi nangmani huk rok naine di bora bisuk kosto khayo ga hok paika abne ki tongthogo chini pudukma salromani singoro haleni wan su ga haipan tini sokaiso o jagao black kha tongthoka black khasrangka norok bo man nainyo sung hange soi contact khlai sing black tongthok nai di yang ki wa black tongthok bo bukha black ke tango tango okay stop yang ki anya dinro obo mke hukni mai already kaijak tabuk tangi paikha iko tangi pai nang naini dia busuk nai thoi tong obono sini diprasarok sirsi dini simi khlaijai phailayo tabuk ni jora rogo tabuk ni sini bororok se obo bai obono muitu kri kha obono pogui thangma haing thamke phiaba tabuk agi jorao ke o huk khayang ke sini borok ni thani o mai chanani sini kuno kri bolongo thangai huk khlai ke simino sagi mai salayo mukiteng mano abo hairok mairok bosoni rok sao baksa bosoni kringi lai sao